পাৰো যে কোনটো কোৰ্টত এটো ট্ৰায়াবল হ'ব কাৰ পাৱাৰ আছে আৰু হেতুৰ ক্ষেত্ৰত চেঞ্জেস একো দেখা নাই সেমে আছে খালি এটা সাইডত চেঞ্জেস আনিছে আমাৰ ভাৰতীয় ন্যায় সংহিতা যেটো আগৰ আইপিসি আছিল এতিয়া নামটো হলনি হৈ ভাৰতীয় ন্যায় সংহিতা আহিলে তাত সেকশন 64 65 66 67 68 আৰু 69 70 এবোৰৰ ক্ষেত্ৰত ইটো ইফ ইট ইজ প্ৰ্যাকটিকেবল দেন a court must be presided over by a woman judicial officer ইমানিক্যালি চেঞ্জেস আহিছে আৰু যদি দেখা যায় 64 65 কি আছে আমি দেখি পাও ইট ইজ রিগার্ডিং রেপ gang rape sexual intercourse without the permission of the wife by a husband এই গুটেখিনি provision ইয়াত ইনক্লুড হৈ আছে সো এই গুটেখিনি ক্ষেত্ৰত অকল মডিফাই কৰিলে যে এই কোৰ্টখনৰ জুডিশিয়াল অফিচাৰজন উমেন হলে বেছি প্ৰেফাৰেবল Next ahile powers of court of sentencing punishment. So ami dekhisu je regarding sentencing punishment high court e punishment dibo pare aru amar district wise session judge dibo pare so a high court or session high court may pass any sentence authorized by law amar je iman categories of punishment ase ji kono high court e dibo pare aru teneke session judge ba additional session judge o dibo pare as authorized by law khali in case of death sentence the Yoti always ki koribo lage the judge shall be subject to the confirmation with the high court in case of death sentence etu same ase agar nisane ase khali yar eta bostu uthai dia hol assistant session judge er eta provision asile hetu uthai dia hol ejon assistant session judge agote 10 years loike he imprisonment dibo pare baki khini nuare to hei bostu tu dekhisu Bnss of 9 uthai dia hol aru next ahile in case of the judicial magistrate of first class amar your power to same ase agor nisna that is not exceeding 3 years or fine not exceeding 50,000 rupees or both or of community service jehetu key features of ami salu je ajikal etiar pora community service hobe as a form of punishment aru etu kune dibo paribo first class judicial magistrate dibo paribo either or kori mane whether imprisonment hobo pare fines hobo pare ba both hobo pare but doing community service without any remuneration. Next was second class judicial magistrate also pass sentences of not more than 1 year or fine dibo pare up to 10,000 rupees or both or community service. So ei khini ho slight changes aru baki eku changes oha nai baki khini same ase to section to change hoy gologe jehetu community service include hol which is provided in section 23. So next day tami number 2 day tami pohisilu from security for keeping peace and good behavior kali jetu joa kali jetu hol amar so a section 2 preventive in nature yat kintu kono punishment dia na hoy aru etu ei particular chapter to dia hol in order to prevent a person from doing any or damaging public peace or tranquility. So there are two kinds of securities. One is for keeping peace and next is for good behavior. Then keeping peace is provided under section 125 and 126. যেটো আগতে আছিল 106 and 107 এতিয়া মানে হলনি হৈ গল বাকি গুটেখিনি ভিতৰত অলপ অলপ চেঞ্জেস হ'ল বাকিখিনি সেমে আছে আৰু যেটো আমি পঢ়িছিলো 108 109 আৰু 110 হেতু আছে ফৰ গুড বিহেভিয়াৰ যেটো চেঞ্জ হৈ পেলাই এতিয়া 127 128 আৰু 129 ত ইনক্লুড কৰা হ'ল So etia is 106 agor CRPC aru etia hol 125 of Bnss. So when a court of session or a court of magistrate of first class convicts a person of any offence specified in subsection 2 of this section. So subsection 2 ketaman ন্যায় সংহিতাৰ ketaman provision dia ase for example criminal force assault criminal intimidation ekhini ase ekhinir khetrat it is necessary to take a security from such person for not doing or disturbing the public peace and as such the court may at the time of passing this sentence execute a bond or a bail bond. So agote bond loike asile bail bond ei kanto use one asile এই bail bond word to kintu ei Bnss use korise bail bond jeto definition ami ei matra pohilo bail bond ka koa hoy moi yate read kori dilu jate apnaloke
ক্লিয়াৰলি বুজি পায় নেক্সট আহিলে 107 CRPC আৰু এতিয়াৰ হ'ল section 126 যেটো হ'ল security for keeping the peace in other cases. So when an executive magistrate receive information from any person that any person is likely to commit a breach of peace or disturb the public tranquility, then he make a or execute a bond to show cause that person why he should not be ordered to execute a bond or a bail bond. So ইয়াতো দেখিলো আগতে bond আছিলে এতিয়া bail bond word to use কৰা হল আৰু বাকি term period is same, that is not exceeding 1 year. Next আহিলে security for good behavior regarding the person who is disseminating any serious matters. So serious a word to আমি পাইছো ন্যায় সংহিতা that definition to দিয়া আছে sedition means all showing any kind of disregard towards the government of India. If any person circulating কোনোবা circulate কৰি আছে intentionally or unintentionally or disseminate কৰি আছে any serious matters or issue throughout the public, then under section 127 the magistrate may order such a person to show cause why he should not be ordered to execute a bond to assure good behavior for a stipulated period which does not exist 1 year as the magistrate thinks fit. 1 year hol maximum, 1 year ke komo hobo pare. It is the discretion of the magistrate. Security for good behavior for suspected person section 109 CRPC আর এতিয়া হল 128 regarding suspected person আমি হিয়টো ক যাৰ ওপৰত এটা suspicion থাকে বা সন্দেহ থাকে, so it deals with security for good behavior by suspected person and জুনে কিবা কৰাৰ আগতে এটা প্ৰিকশন লয় নিজক কনসিল কৰি ৰাখে লুকুৱাই ৰাখে নিজৰ আইডেন্টিটিটো লুকুৱাই ৰাখে in order to do a cognizable offense. So in such a situation, if the court gets any information, then the magistrate may demand that such a person show why he should not be ordered to post a bond for good behavior for a period not exceeding 1 year. So this is a preventive measure, not punitive. এই মেজারটো কিন্তু একো পানিশমেন্ট দিব নোৱাৰে, খালি এটো অবজেক্টিভ টু হোল টু স্টপ এ পারসন for carrying out a cognizable offense in future, যাতে নিজক লুকুৱাই একো বেয়া কাম কৰিব নোৱাৰে, cognizable offense কৰিব নোৱাৰে. Next is habitual offenders. এটো আগতে আছিল 110 of CRPC, এতিয়া আহিল 129 of habitual offenders ৰখাবলে বা কন্ট্ৰোল কৰিবলে যাতে হিউটি আকৌ ৰিপিট নকৰে হে গুটেইখিনি, সেই কাৰণে there some bonds are executed against them, and because these offenders are potentially dangerous to society and not judiciary by imprisonment বা punishmentor ভয় দেখুৱায়ো এতিয়া হেৰি কৰিব নোৱাৰা হয়, তেতিয়া বন্ড এক্সিকিউট কৰি হিয়তক হুকুৱা হয় so that they cannot do this that type of thing once again. So here এটো আগতেও আছিল সেমে আছে CRPC or Bnss same category দিয়া আছে, ইয়াত some provisions are there in which the executive magistrate initiate proceedings information pertaining to the following person is received. বন্ধ যদি ভায়োলেট কৰে তেতিয়া পানিশমেন্টটো আছে নেকি? কোনটো বন্ধ যদি এক্সিকিউট কৰাৰ পিছত ভায়োলেট কৰে হেতু পানিশমেন্ট হেতু হল এটা হেৰিৰ ওপৰত, মানে এই হ্যাবিচুৱেল অফেন্ডাৰ্স টু তেখেত ধৰক আগতে পাষ্ট হিষ্ট্ৰি কিবা এটা আছে এটোৰ ওপৰতে বন্ধটো এক্সিকিউট কৰে, হ'ব পাৰে সাসপেক্টেড কি কাৰণে সিডিশিয়াস মেটা হোপা যেটা বন্ধ এক্সিকিউট কৰে বেছে এটা যদি ভায়োলেট কৰে মানে পানিশমেন্টটো কিবা আছে নেকি? আছে, বেলেগ পানিশমেন্ট আছে যেটো আমি ইয়াত অকল প্ৰসিডিউৰটোহে পাই আছো, এইবোৰ ন্যায় সংহিতাত আমি পাম। আমাৰ এইখিনি অকল প্ৰসিডিউৰটো দিয়া আছে তেখেত কি কৰিব পাৰে, বাকি পানিশমেন্ট কাৰণ কি এইখিনি প্ৰভিজন মই বাৰে বাৰে কৈ আছো কি দিস আর নট পিউনিটিভ, মানে পানিশমেন্ট দিব নোৱাৰে, এইবোৰ খালি প্ৰিভেন্টহে কৰে। বন্ড এক্সিকিউট কৰি মানুহজনক মানে কি প্ৰিভেন্ট কৰা হয় যাতে বন্ড যেহেতু কৰা হয় মানুহজন যাতে পিস বা ট্ৰেংকুইলিটিবোৰ ভংগ নকৰে। ইনফৰমেশন ভায়োলেট কৰিলে পুলিচে দিব লাগিব, obviously. So regarding the habitual offenders, এইকেইটা অ্যাক্ট ইনক্লুড কৰা হ'ল, আগতে দুটামান অ্যাক্ট আছিলে যেটো চেঞ্জ কৰা হ'ল।
সো বাকিখিনি সেমে আছে ইয়াত যে আছে প্ৰিভেনশ্যন অফ ফুড অল্টাৰেশ্যন এক্ট এটো কিন্তু এতিয়াও নাই এতিয়া আহিলে ফুড ষ্টেণ্ডাৰ্ড এণ্ড সেফটি এক্ট এটো উঠাই দিয়া হ'ল আৰু বাকি গোটেইখিনি সেমে আছে চেঞ্জেছ তেনেকে দেখা নাই সো এতিয়া আমি যে ইমানখিনি পঢ়িলো এইখিনিৰ কাৰণে 126 টু 129 ত কেইটামান প্ৰচিডিউৰ দিয়া আছে যে এক্সিকিউটিভ মেজিষ্ট্ৰেটে এই 126 127 128 129 ত ক্ষেত্ৰত কেনেকৈ লোন এক্সিকিউট কৰিব বা বেচিছটো কি হ'ব So setting forth the basis or the source of information received first sabo je কৰ পৰা information to ahile information to ঠিক হয় নে নহয় authentic হয় কি নহয় next sabo the rate of bond aru কি ধৰণৰ টার্ম দিয়া হ'ব in order to control that person aru যেটো আমি দেখিলো change Bnss section 130 Section 130 যেটো আগতে আমি 111 ত পঢ়িছিলো section 111 ত আমি পঢ়িছিলো the term number character class of sureties if required it will a factor asile while deciding the cases of section 126 to 129 kintu etia 130 e ki korile to replace kori dile the number of sureties after considering the fitness for payment of surety so fitness of payment of surety it meaning to hold surety income financial sound hoy ne na hoy hetu sai he decide koribo the number of surety kiman etue changes ahise aru eku nai baki kini agor disine ase Next procedure whole communication of the order if the person against whom such order is made is present in the court so it is the duty that the order should be read to that person aru takhete jodi request kore takhete explain kori dibo lagibo aru ei read kora order khini aru explain kora jodi no hoy then it is the violation of section 131 as per Bnss এটো আগৰ নিচিনাই আছে আৰু যদি এজন মানুহে জুনে কোৰ্টৰ পৰা এবসেন্ট হৈ আছে then the magistrate can issue a summon compelling him to appear when the person is in custody so a warrant can be issued directing the officer in charge to bring out that person in the court and however as per section 132 if the magistrate based on the report of a police officer jodi dekhe ba information receive kore je he manujonok jodi uwa hoy that it creates some fear or kiba eta commit koribo pare ba breach of peace ako bhongo koribo pare then the only way to prevent that person is to arrest that person at any time by issuing a warrant by the magistrate